नमस्ते। वीरेन्द्रनगर नगरपालिका सुर्खेत शिक्षा युवा तथा खेलकुद शाखाद्वारा तयार पारिएको रेडियो कक्षा सेक्सनमा म सुभाष गेवालीको तर्फबाट आफ्नो रेडियो सेट अगाडि बसिरहनुभएका सम्पूर्ण विद्यार्थी भाइ बहिनी लगायत अभिभावकलाई हार्दिक स्वागत गर्न चाहन्छु। भाइ बहिनीहरू, आज हामी कक्षा 6 को अङ्ग्रेजी विषयको छलफल गर्न फेरि तयारी अवस्थामा छौँ। यहाँहरू आफ्नो किताब कापी कलम सहित रेडियो सेट अगाडि बसिसक्नु भएको छ होला, तयारी अवस्थामा हुनुहुन्छ होला। भाइ बहिनीहरू, हामी यसभन्दा अघिल्लो कार्यक्रममा कहाँ थियौँ याद छ हजुरहरूलाई? ओके, युनिट 2 हामी नम्बर C मा छौँ, पेज नम्बर 15, नम्बर C। It was your homework yesterday. यो नम्बर C यहाँहरूको लागि होमवर्कको रूपमा थियो। यहाँहरूले यो गरिराख्नु भएको छ होला। प्रिपोजिसनको बारेमा हामी छलफल गर्दै थियौँ। नम्बर C, okay. Your answer: we walked across the road to the shop on the other side. भाइ बहिनीहरू, आफ्नो होमवर्क, आफ्नो आन्सर चेक गर्दै जानु होला। यदि बिग्रिएको छ भने करेक्सन गर्दै जानु होला। We walked across the road to the shop on the other side. रोडको वारीदेखि हामी पारिसम्म, पारिपट्टि भएको पसलसम्म गयौँ। यसको लागि यहाँ across, A-C-R-O-S-S, across. We walked across the road to the shop on the other side. Now look at number B. This book was lying among some old books. A-M-O-N-G, among. पुराना किताबहरूको बीचमा यो किताब छ। पुराना किताबहरू अर्थात् धेरै किताबहरूको बीचमा यो किताब छ। त्यसकारण यहाँ A-M-O-N-G, among। दुईवटाको बीचमा भएको अवस्थामा चाहिँ B-E-T-W-E-E-N, between हुन्थ्यो। तर यहाँ चाहिँ some old books, धेरै केही किताबहरूको कुरा गरिएको हुनाले यहाँ A-M-O-N-G, among। Now number C, the thief entered the room through the window. Through the window, T-H-R-O-U-G-H, झ्यालबाट, झ्यालद्वारा भित्र छिरेको हुनाले यहाँ T-H-R-O-U-G, through। Number D, he stood at the end of the queue. He stood at the end of the queue. Q-U-E-U-E, queue. Queue means पंक्ति अथवा line. Number A, walking along the road, we reached the park. Walking along the road, हामी बाटैबाट गएर we reached the park, पार्कसम्म पुग्यौँ। Number F, Nepal lies between India and China. हाम्रो देश इन्डिया र चाइनाको बीच भागमा पर्दछ, कुनै दुईवटा ठाउँको बीचमा। So here is B-E-T-W-E-E-N, between. Number Z, there are many pictures in the book. किताब भित्र, there are many pictures in the book. Number H, the books are lying on the shelf. The books are lying on the shelf.
N. Number I. The dog jumped over the wall. The dog jumped over the wall. O-V-E-R, over. Okay, with that, now look at number 8. Look at number 8. Look at the pictures carefully and then match the sentences, match the words, match the descriptions with the pictures. दिएका डिस्क्रिप्सनहरूलाई चित्रसँग जोडा मिलाउनुस्. Look at the pictures carefully. हेर्नुस् त विद्यार्थी भाइ बहिनीहरू, यहाँ केही टावेल र ह्यान्डकर्चिफहरू दिएको छ. सबै टावेलहरू र ह्यान्डकर्चिफहरू दे आर डिफरेन्ट फ्रम इट्स अदर. एकअर्कासँग यी सबै टावेलहरू र ह्यान्डकर्चिफहरू अलग अलग छन् अथवा फरक छन्. हामी यसैको यहाँ चर्चा गर्नेछौँ. सो नम्बर ए, अ ह्यान्डकर्चिफ विथ broad stripes. A handkerchief. Handkerchief. Handkerchief means rumal, hate rumal, handkerchief with broad stripes. Stripes, darka, धार, चाक्लो धार भएको. भाइ बहिनीहरू खोज्नुहोस् त. नम्बर बी, अ टावेल विथ जिगज्याग. ZIGZAG, जिगज्याग. सिधा लाइन नभएर क्रस पारिएको, दायाँ बायाँ छड्के पारिएको छ भने, छड्के हुँदै जिगज्याग हुँदै गएको छ भने त्यसलाई हामी जिगज्याग शब्द प्रयोग गर्छौँ. अ टावेल विथ जिगज्याग. Number next, say a checked handkerchief. Checked handkerchief. रुमाल checked. Checked means cross पारिएको, रेखाहरू ठाडोमुखी र तेर्सोमुखी दुवैतिर गएको छ भने त्यसलाई हामी checked भनेर भन्छौँ. सिधा हेर्नुहोस् त. A checked handkerchief. सिधा रहेको रुमाल, त्यो नै checked handkerchief हो. Number next, a towel, TOWEL, towel with narrow stripes. Narrow stripes. साँगुरो धर्काहरू छ भने त्यसलाई narrow stripes भनेर भनिन्छ. यो पनि सिधै हेर्नुहोस्. A towel with narrow stripes. Number A, a spotted towel. Spotted, spot, थोप्ला, धब्बा, थोप्लो छ भने त्यसलाई spotted भनिन्छ. A spotted towel. भाइ बहिनीहरू खोज्दै हुनुहुन्छ. Number next, F, a handkerchief with big spots. Big spots, ठुला थोप्लाहरू, big spots. And next, a towel with wide stripes. Wide stripes. फराकिला धर्काहरू भएको towel. And number last, a handkerchief with a border. A handkerchief with a border. किनारा, border भएको handkerchief. भाइ बहिनीहरू, यहाँहरूले जोडा मिलाइसक्नु भएको छ होला. Now, look at number B. Look at the pictures and discuss. चित्र ध्यान दिएर हेर्नुहोस् र छलफल गर्नुहोस्.
Here are some questions. Which shorts have long sleeves? Which shorts have long sleeves? S-L-E-E-V-E-S. Sleeves means बाहुला. हेर्नुहोस् त कुन कुन सर्टको बाहुला छ, लङ स्लिभ्स, लामो बाहुला दिएको छ. Yes, only C and A. C and E have long sleeves. चित्र नम्बर C मा दिएको सर्ट र E मा दिएको सर्टको लामो बाहुला छ, अरुको हाफ छ. Okay, next question. Which ones have pockets? भाइ बहिनीहरु ध्यान दिएर हेर्नुस् त. पकेट कुन चाहिँ सर्टको कुन कुन सर्टको पकेटहरु दिएको छ? Yes, only B has. Only B has pockets. चित्र नम्बर B मा दिएको सर्टको मात्र पकेट छ. Okay, next question. Which ones have stripes? Which ones have stripes? Stripes, धर्का. ध्यान दिएर हेर्नुस् त. कुन कुन सर्टहरुको धर्का छ? Yes, only D has. Only D has stripes. And next question. Which ones have collars? भाइ बहिनीहरु हेर्नुस् त. कलर कुन कुन सर्टको छ? Yes, सबै सर्टको कलर छ. They all have colors. All the shirts have colors. And number last, which ones are plain? Which ones are plain? Plain means सादा. धर्काहरू नभएको कपडा सर्टलाई हामी प्लेन भनेर भन्छौं. Yes, A, B, C and E are plain. Number D बाहेक सबै सर्टहरू प्लेन छन्. Now, look at number C. Number C is for listening. Number C is for listening. Number C को लागि यहाँहरुले ध्यान दिएर मलाई सुन्नु पर्नेछ. आफ्नो किताब कपीलाई बिर्सेर एकछिन यहाँहरुले मलाई ध्यान दिएर सुन्नु होला. अनि यो सुनिसकेपछि हामी केही एक्टिभिटिजहरु गर्छौं. For number C को लागि यहाँहरुलाई म सेल्सम्यान र कस्टमर, सेल्सम्यान विक्रेता एन्ड कस्टमर क्रेता. क्रेता भनेको किन्ने मानिस, विक्रेता भनेको बेच्ने मानिस. सेल्सम्यान र कस्टमरको कुराकानी यहाँहरुलाई सुनाउँदैछु. Now listen carefully. Salesman. Good morning. Can I help you? Good morning. Can I help you? विक्रेताले भनेको छ Good morning. Can I help you? Now customer. Yes, please. I would like to buy a shirt with double pocket. I would like to buy a shirt with double pocket. Now, salesman, how about this one? How about this one? Salesman ले एउटा सर्ट देखाउँदै सोध्नुहुन्छ. How about this one? Customer. It's the right size. It's the right size, but it has long sleeves. I want
short sleeves with pockets. I want short sleeves with pockets. मलाई पकेट भएको छोटो बाहुला भएको सर्ट म चाहन्छु. I want short sleeves with pockets. Now, salesman, we have very nice shorts with short sleeves. हामीसँग धेरै राम्रा राम्रा सर्टहरू छन् short sleeves भएका. Do you want a plain or a checked one? Do you want a plain or a checked one? Customers answers, checked one please. Checked one please. How much is it? Salesman, it's 500 rupees. It's 500 rupees. Customer, okay, I'll take it. Salesman, okay, here you are. Customer, thank you very much. Salesman, you are welcome. Come again. भाइ बहिनीहरू सुन्नुभयो यहाँहरूले सेल्सम्यान र कस्टमरको कुराकानी. लिसन अगेन. एकचोटि यो कुराकानी फेरि सुनौ. सेल्सम्यान, गुड मर्निङ, क्यान आई हेल्प यु? कस्टमर, yes please. I would like to buy a shirt with double pocket. Salesman, how about this one? Customer, it's the right size, but it has long sleeves. I want short sleeves with pockets. Salesman, we have very nice shorts with short sleeves. Do you want a plain or a checked one? Customer, checked one please. How much is it? Salesman, it's 500 rupees. Customer, okay, I'll take it. Salesman, okay, here you are. Customer, thank you very much. Salesman, you are welcome. Come again. Now, look at the activity number C. Listen and say whether the following statements are true or false. The following statements are true or false. यहाँहरूले अहिलेसम्म को कुराकानी सेल्सम्यान र कस्टमरको कुराकानी सुनिसकेपछि यी दिएका सेन्टेन्सहरू ट्रू अथवा फल्स के छ छुट्याउनु पर्नेछ. ओके, स्टार्ट. नम्बर ए, मोहन वान्टेड अ सर्ट विथ लङ स्लिभ्स. भाइ बहिनीहरू, वाज द आन्सर? इज द स्टेटमेन्ट ट्रू or false? Right. The statement is false. यो वाक्य गलत छ. सही वाक्य, मोहन wanted a shirt with short sleeves. मोहनले कस्टमरले छोटो बाहुला भएको सर्ट खोजेको थियो. नम्बर बी, he wanted a shirt with double pockets. भाइ बहिनीहरू, is this true or false? Yes, the statement is true. Number C, he bought a plain shirt. Is this true? Okay, this is also false statement. Number D, he didn't like a checked shirt. Is this true? Yes, this is also false statement. उसले चेक सर्ट लिएको छ. सेन्टेन्सले भन्छ he didn't like a checked shirt. उसलाई चेक सर्ट मन परेन भनेको छ. जुन सेन्टेन्स इज रङ, फल्स. एन्ड नम्बर लास्ट, he paid ₹500 for the shirt. उसले सर्टको लागि 500 रुपियाँ तिरेको छ. Yes,
The statement is also true. He paid rupees 500 for the shirt. Now, look at number D. Look at the pictures on the page number 18 and say what the people are wearing. Look at the pictures on page number 18. Page number 18 मा रहेका चित्रहरू ध्यान दिएर हेर्नुस् and say what the people are wearing. के लगाहरूले भन्नुपर्ने छ. Use these words. यी दिएका शब्दहरू प्रयोग गर्न सक्नुहुन्छ. जस्तै dark, D-A-R-K, dark. Dark means गाढा. Next, light, L-I-G-H-T, light. Light means उज्यालो. Dark को opposite शब्द dark, गाढा कलरको लुगा. Light means हल्का उज्यालो, गाढा नभएको उज्यालो कलरको कपडा. Next, necklace, N-A-C-K-L-A-C-E, necklace. भाइ बहिनीहरू, what is necklace? Yes, necklace means हार. Neck, N-A-C-K, neck, घाँटी, घाँटीमा लगाइने माला हारलाई हामी नेकलेस भन्छौँ. Next word, T-shirt. T-shirt. भाइ बहिनीलाई थाहै छ what is T-shirt. And next, B-E-L-T, belt. Belt. And next, S-C-A-R-F, scarf. भाइ बहिनीहरू, scarf यहाँहरूलाई थाहा छ. हामी स्कार्फ कहाँ लगाउँछौँ? टाउको छोप्नको लागि हामी घाँटी वरिपरि लगाउँछौँ. विशेष जाडो महिनातिर प्रयोग गरिन्छ. नेक्स्ट, शॉर्ट्स, S-H-O-R-T-S, शॉर्ट्स. भाइ बहिनीहरू, के होला यो शॉर्ट्स भनेको? यस, शॉर्ट means छोटा खाले लुगाहरू. छोटो खाले लुगाहरू जस्तो हाफ प्यान्ट्सहरू लाई हामी शॉर्ट्स भनेर भन्छौँ. नेक्स्ट, बुट्स, B-O-O-T-S, बुट्स, जुत्ताहरू. नेक्स्ट, स्यान्डल्स, S-A-N-D-A-L-S, sandals, चप्पलहरू. And last, कुर्ता सलवार. कुर्ता सलवार यहाँहरूलाई यो थाहै छ. Now, use these words. दिएका शब्दहरू प्रयोग गर्नुहोस् and say what the people are wearing. On page number 18 and 19. Page number 18 मा र page number 19 मा रहेका अभ्यासलाई यहाँहरूले आफै गर्नुपर्ने छ. Look at the pictures and use the words. अघि हामीले छलफल गरेका शब्दहरू प्रयोग गरेर यहाँहरूले क्वेशन नम्बर 9 को नम्बर B मा रहेका मानिसहरूलाई व्याख्या गर्नुपर्ने. So, question number 9 is your homework. Question number 9 is your homework. Question number 9 लाई यहाँहरूले होमवर्क स्वरूप गर्न सक्नुहुनेछ.
हवस् त भाइ बहिनीहरू, आजको कार्यक्रम यति नै। अर्को कार्यक्रममा हाम्रो फेरि भेट हुने नै छ। तबसम्मको लागि म सुभाष गेवाली छुट्टिन चाहन्छु। गुड बाई, नमस्ते।